Tere! Podcast 442 on uues kohas. Ma ei tea, kas see on ajutine või nüüd, eks ole näha. Et mina ja Maarju endiselt oleme siin nüüd ühel tiivanil. Tervist, jah. Keldrist oleme saanud katse korterisse, et väga hästi läheb meil hetkel. Aga no, kõige tähtsam on see, et kes meil täna külas on. Meil on täna külas Eesti koolise peatreener ja tema abikaasa. Saab nii öelda, jah? Tere! Igati pidi saab öelda. Meil on külas Sander Kapper ja Sirje Kapper. Igati pidi. Meil saab öelda Premium liiga jalgpallur tema abikaasa. Üks kõik, kuidas ma nimetan. Aitäh, et tulid meeldiv teiega rääkida. Loodame, et tuleb põnev. Aitäh, et kutsusite. Et meil on väga palju küsimusi, nagu ma enne episoodi näitsin tervet kaustik küsimusi, aga tegelikult, kuna te olete, noh, ma ei tea, sellist tiitlitest ei jagata, aga tõenäoliselt Eesti jalgpalli, no üks esipaaridest tõenäoliselt, no kui on koondise peatreener juba, eks ole, siis võib-olla... Kui me räägime jalgpallist, siis küll. Me räägime jalgpallist. Me seal räägime selles podcastis üldiselt ainult jalgpallist. Ma mõtlesin ikka kõige kõmumeedias ikkagi esipaar, ja. Mis käib ka läbi jalgpalli tihtulugu, et... Vot, aga tead, alustamegi üldse sellest, et kuidas Sirje ja Sander nagu tutvusid, kuidas algas suhe ja kuidas alustame siis sellest nii-öelda rõõmusest. Ma loodan, et see on rõõmus hetk. No ma lasen Sille rääkida, siis tuleb natuke roosilisem lugu. Sandril on ainult üksikud asjad. Ja et mul on, ma neid detaile nagu väga hästi ei mäleta, naistel kipuvad nagu detailid väga hästi meelde jääma. Mul on lihtsalt see üldpilt, et ma nägin ilusat tüdrukud, vestlesime ja siis tuli meis paar. Aga see oli siis, kui sa tulid nagu Tammekasse on ja selles tegelikult algfaas või noh, meie nii-öelda suhtlus hakkas üldse siis, kui ma olin Viljandis. Et ma kolisin 2014 talv, kolisin Eestisse või noh, tulin testimisele, käisin esmalt ühe klubi juures Silame Kalev, mis on nüüd siis madalamates liigades ja seal õnnestus mul nagu peaaegu leping teenida, aga lõpuks otsusesin mitte sinna jääda. Ja siis tekis mul võimalus minna Viljandi tuleviku testima. Toonane treener Aivar Lilleverele ma sobisin. Ja siis umbes kui ma olin pool hooaega mänginud, siis kohtusin ma Sirjaga ühes kohas. Sa võid siis jätkata, kuidas see välja nägi. Ei, ma tegelikult esimest korda nägin Sandrit Soccernetis, nii et kui poleks Soccerneti, poleks meid. Niin see oli tema see pilt, kus tal oli see Viljandi särk, siis ma mõtlesin, oo, vinge Soome mees. Aga ikka sain eestlase. Aga ei, et tegelikult ja seal nägin, siis mõtlesin, oo, vinge, et see võiks abikaas olla. Ja nüüd ongi. Aga ei, me esimest korda nägime tegelikult 11 Viljandis. Sander vilistas mängu, kus tema ei pidanud olema, kus mina ei pidanud olema. Aga me kuidagi sattusime kokku ja pärast seda jäime suhtlema. Ta ei olnud väga hea kohtunik. Aga sul kohtunik paperid on siis? Eks siis ühesõnaga, jah, see on sükkene... See on salatus, kui seda ei tohi välja jääda. Eesti jalgpalli probleem tollel hetkel oligi, et mul nagu kahjuks nagu sükkest nagu sissetulekut ei olnud tänu jalgpallile. Eks siis klubi küll aitas mind nii, nagu nad suutsid. Ja siis pakkusid mulle nagu lisavarianti treenerina tööl olla, et natuke taskuraha teenida. Aga sellest ei piisanud, küsisin lisakohustusi ja siis tänu sellele ma sain vilistama hakata. Ja siis ma käisin aegajalt käisin mänge vilistamas, aga siis oli tegemist vist tuubli mänguga, kus siis minu teda litsentsi vist vaja ei ole. Võib-olla isegi no, see oli tollel ajal, oli see vist äkki naiste teine liiga veel, kus esimest korda tehti. Ja. Aga see oli meil nagu Tammeka tuubli mängija. Ja mängisime, me ei saanud võistkonda kokku, sellepärast ma läksin, nii nagu tollel ajal oli naiste jalkas. Ja mängisime üks vähemuses, siis meil kogu aeg kohtunik kas saaks välja. Kõik vette joomast, olid tagasi, sest mega palav oli ja no, 2:90 mängida ikkagi oli päris keeruline. Aga ei, me vist isegi võitsime 1-0 või midagi siukest. No põhimõtteliselt jah, Rain Tõlpus saatis mind siis seda mängu vilistama ja Rain Tõlpus on siis endine Viljandi tuleviku tegevjuht. Ja läks siis mängu vilistama ja noh, naised seal nagu mängisid, ise nagu enam vähem nagu kõrgliga kohemuse peal proovisin seal suluseise vilistada, kuidas tuli ja ei, suluseis, ma ei tea. Ja oli. Ja siis toona jooksis seal siis keskväljasükkeste pikkade heledate juustega neiu, kohaeg kritiseeris, mis sa sa teed, ei ole, jälle sa oled mul ees, ma ei saa pöörata siin palliga ja kohe oli mingi jama. Siis ma olin, mul on kohtunik, ise mingi 20-aastane, minu olen kohtunik. Aga jah, ja siis
ma isegi tead, kas oli lubatud edasi tagasi vahetusi, aga no, ma olin vastu tule. Ikka võib välja küsida. Ja, aga okei, okay, jah. Ja siis lasin puhata, ta lihtsalt tuli väljakul jälle, kas ma tõin tulla? Siis ma olin, tule, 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 ma olen kohtunik, ma otsustan. Aga jah, siis peale mängu, kusagi nagu välimus oli väga ilus, on ja võtsis, miks mitte, vaatan protokolli, number 7, aha, Sirje Roops, ta ei, otsisin Facebookist üles, kirjutasin, et tere, kas jäid mänguga rahule? ja siis, noh, sellise krõbeda naljaga, siis me hakkasimegi vaikselt suhtlema nagu rikka. Ja siis sellise pikaaegne suhtus siis viis nagu järgmisele tasemele. Et tekis võimalus Tartusse kolida 2016 suvi või? Ja läksin Tammekasse laenule Viljandis, sest Tammeka mängis kõrgliigas. Sellega läks mul ka kuidagi nagu õnneks, sest ma olin esimest korda elus elanud raske vigastus üle. Ma käisin põlveoperatsioonil tänu aasta lõpul turniirile, sest Barkov, üks väga hea Narva ründa, no, kogemata tuli ebameeldival kontakti, mis siis tekitas mingi vigastuse põlvele. Ja siis käisin operatsioonil ära. Siis proovisin Viljandis terveks saada, aga Viljandi mängis tollel hetkel siis esiliigat. Ja Aivar Lillevere ei julgenud väga riskida minuga, siis natuke nälg läks liiga suureks, võibolla sellainen naiivsus, et ma pean mängima. Ja siis lõpuks leidsime tuleviku sellise lahenduse, et ma võiksin nagu kuskil mujal proovida. Ja siis ma kirjutasin, või noh, tänu Sirje abile, Sirje soovitas mulle Tammekat, kuna seal töötas üks väga motiveeritud abitreener nimega Maarja Hansi, kes oli sellainen hästi sellainen energiiline, motiveeritud, alati tahtis lisamängijatele pakkuda, et tule tee lisatreeni sõrki värki. Ja see mind nagu väga, see mulle väga meeldis, see jutt. Ja siis ma kirjutasin Tammekale e-maili ja Koser kutsus nii-öelda testima. Ja siis nädal aega vist oli testiperiood. Ja siis Kosar ütles, et tal on nagu okei. Ja siis ma mäletan täpselt, mis see Kiidroni roll oli. Äkki ta oli ka seal kontori poole peal. Ta võttis mind trennis kõrval ja ütles, et noh, kuulsin, et poiss tahab Tartusse jääda. Et me tahame ka siin siia jätta. Aga raha kahjuks ei pakku. See oli nagu, et okei, mis ma teen vaata? Sirje, mis ma teen vaata? Ja Sirje oli nagu, see oli tegelikult suht sükkene riskantne otsus, aga me olime suhelnud vist mingi 4-5 kuud äkki. Ja siis no jah, nagu pärast, no suhelnud olime rohkem, aga lihtsalt nagu teisel tasemel oli mingi 4-5 kuud. Ja siis me otsustasime kokku kolida. Ja Sirje pakkus siis nagu abikät, et tule minu juurde elama. Ja siis me elasime seal, Sirje oli üks korterikaaslane veel ja tema nii-öelda partner ka seal. Ja siis elasime seal, ma ei tea, 2-3 kuud või? Kaks kuud. Kaks pigem. Ja siis me lõpuks leidsime enda nii-öelda kodu. Aga jah, kuidagi läks hästi Tammekaga, murtsin ennast põhikoosseisu, muutusin selliseks mängijaks, kellega sai arvestada. Ja siis tänu sellele nägi Tammeka minus potentsiaali. Ja, aga noh, rahaliselt oli jah, tõesti keeruline. Aga siis tänu sellele, et nad nägid mus potentsiaali, sain treeneritööd endale. Olin kolme gruppi juures, ühes peatreener, kahes abi. Ma tean, et see kõlab nagu suurelt koormuselt. Ei, see kõlab nagu täpselt nagu Eesti jalgpalli austades. Sa kuuled, igase samm on see, et nagu kümned ja kümned teevad täpselt sama. Täpselt. Kus ma võin korra, see sama, jääme selle aasta juurde on. Mida sa Sirje tegid samal ajal? Sa olid ka nagu kuidagi, mängisid on ju? Ma mängisin. Ma olin jalgaliidus piirkondlik treener. Ehk siis tegelesin seal selle Tartu gruppiga. Siis ma tegin samal ajal kooliprojekti, mis oli ka jalgaliidu kaudu. Ja siis ma olin tuubli treener ja ka pisikeste trükkute treener ja käisin koolis. Ma tahtsin nagu jõuda siia juhuste kokku langemine, kohtuniku eetika ära kasutamine ja äppel reeglite mitte tundmine viisteid kokku ühesõnaga. See on pikk lugu kokku. Aga minu julgus ka ei käi. Ja raha on probleem vaata, et seda kuskilt ikka leiame. Seda niiku nii ei olnud. Ei olnud see ka, seda istelikulist ei ole ka, eks ole, aga okei, okay, ja pärast alate sellest hetkest, kui te kokku koolisite, alate sellest hetkest, nagu selles mõttes olete koos? Kohe, kui ma Tartu kolisin, siis me oleme 6 aastat järjest. 8. Ei, nagu 8. Koos elanud. Jah. 8 aastat järjest. No, me kohe kolisime kokku. No, tegelikult, kui me võtame selle Pärnu aasta maha, ja. Siis on jah, vähem, sest ja. Terve see eelmine aasta me elasime eraldi.
Just. Eks siis alates selles päevas, kui ma Tartu kolisin, oleme põhimõtteliselt iga päev koos olnud. Et ja, elukohta muutsin, oleme Tartus paar korda muutnud, aga ikkagi kogu aeg koos. Ka siis, kui Viljandis oli, et siis ja. Palju sõitmist lihtsalt. Ja. Aga praegu toob siis teile mõlemale, toob jalgpall ikkagi leiva lauale, et on põhi sissetulek. Jah. Ja, no enda oli ka ju, lihtsalt oli 10 gruppi ka. No ütleme siis jalgpalli mängimine või siis jalgpalli juhendamine. Et... Ja, see nagu selles suhtes, ma ei tea, kuidas see küll juhtus on, ja, aga jalgpalliliidule, no ma tean, et palju kritiseerivad mingil määral on, ja, aga jalgpalliliidule ülimalt suur kiitus selle eest, et nad suutsid Eestisse kudagi tuua selle solidaarsusmehanismi. Sest ma arvan, et see on aitanud nii mõnda jalgpallurit nagu püsida jalgpallis ja ka areneda veel kaugemale või kõrgemale tasemele. Et ma ausalt, ma ei kujutaks ette, et ma oleks suutnud teha seda sama režiimi 3-4-5 aastat järjest, mis mul näiteks Tartus alguses oli, et oled kolme gruppi juures abis ja siis enda trenn ka veel plus, kui sa taad Eestis nagu hea jalgpallurile, sa pead veel lisatrenni ka tegema. Ja noh, see oli tõesti abikäsi, ma ei tea kust, et sai selle solidaarsusmehanismi ja tänu sellele tekiski mul võimalus oma esimene profileping teenida Viljandis aastal 2020. Aga noh, me kõik teame, 2020 oli kõigile sükkane keeruline ettearvamatu aast, et mis saab, kuidas saab ja sponsoritel oli raske ja firmadel oli raske ja klubidel oli raske. Aga ikkagi esimene profileping sai teenida 2020 tänu solidaarsusmehanismile. Et sa Sokkanetil antsid ka siin iluti, antsid sellise päris avameelse intervju, et sul see nii-öelda profikarjär nii-öelda jätkamine ei olnud üldse kindel siin eelmise aasta algul. Et ja nüüd, ma ei tea, kas sa leki kuulpetis või kus iganes meil aalidu president ütles, et jalgpalli turul on ilmselt tulemas 90 alguse mängetest päris palju mängid, kes ei saa enam nagu lepingut klubikest. Et ma ei tea, kas sa hetkel tunnetad ka seda, et kui meil tuleb nagu noori mängijad peale, nendel vanadel mängijatel, kes on juba saanud siin aastad neid siis alpool olevates tiimides, neid solidaarsust toetasi, et neil on nüüd uut lepingut nagu keerulisem teenida? Selles suhtes on nagu väga küsimus ja ma saan nagu selle jalgpalliliidu presidendist väga hästi aru, mis ta seal mõtleb. Konkurents on tõesti nagu päris hull on konkurents. Ma selles suhtes ma olen ka kursis nagu nende jalgpalli uudistega, sa vaatad, et sükse kaliibriga mängija, noh, näiteks iljutine Sergei Mosnikov, tegija, Eesti liigas on ikka tegija, Sakaria Beglarashvili, tegija, et okei, ta küll sai lepingu, aga ta ei saanud lepingu tipklubist. Minu jaoks on Beglarashvili, noh, vähemalt nii kaugu mina olen Eestis mänginud, on üks aegade parimaid mängijaid resultatiivsuse mõistes Eestis, aga ta ei saanud lepingu tipklubist. Sergei Mosnikov ilma lepinguta, meil on juba jaanuari keskpaik on ja Kaimar Saag, tip tegija välismaal igal pool mänginud ilma lepinguta praegu. Eks siis ma arvan, et see võiks olla märk mitte noortele, vaid just nendele seal, noh, kus mõtlen jalgpallis siis keskealistele see 24 kuni 28-9, see on märk neile, kui sa lased lõdvaks, siis usu mind, mingi vend tuleb võtab su koha üle. Et ka riietusruumis vesteles teiste mängijatega, aga siin väga paljud mängijad otsivad klubisi, ja klubidele kirjutatakse hästi aktiivselt, aga klubi juhid on lihtsalt sükses, kus ma ütlen, sund olukorras, et meil kahjuks ei ole praegu ressurssi nagu sinu sugusele mängijale pakkuda õiglas palka, mis on täiesti aru saadav. Et jah, sellepärast ma teengi nii palju lisa kui võimalik ja proovin näidata ennast heas küljest iga võimalus, mis ma väljakul saan, sest ühe, kus ma ütlen, see võib kiirist lõppeda, nagu mul ka Tartus oli, et arvad, et kõik on hästi, aga ärkad üles ja öeldakse, et kahjuks ei ole vaja. Hakkadki otsima uusi variante ja uusi väljakutseid. No isenesest jah, mängija jaoks on see muidugi keeruline, aga Eesti jalgpall laiemalt on, ma arvan, see päris tervitatav konkurents. Et kui tõesti, ma ei tea, 10 aastat tagasi sai Eesti kõrvilligas enam väljakul igaüks, kes natuke pallil pihta sai, siis... Siis hetkel tuleb ka sellele nimel vaeva näha. Ei, konkurents, ma olen selle konkurentsiga, ma olen täiesti nõus. See oleks nagu ülimalt hea meie spordile. See oleks ülimalt hea inimestele, kes seda sporti jälgivad. Sest ei ole kogu aeg samad näod, ai see sama. Et tuleb kingi uus veri, tuleb peale uus hingamine, uue identiteediga mängijad. See on lahe kõigile. Aga lõpuks me võiksime ikkagi jõuda mingi hetk sinna maani, et me suudaksime palgata endale 20 mängijat iga klubi.
ma olen üsna veendunud, et paljud klubid suudavad palgata endale võib-olla 15 mängijat. Aga noh, sul suudab kaks mängijat, sa pigastad, nüüd sa oled juba 13 mängijaga terve hooajale pead vastu minema. Et see on keeruline. Aga jah, konkurents on igati terve tulnud. Noh, ideaalmaailmas vaatavasti jalkaliidu plaan ongi see, et 6+6+6 on ja et siis 6 mängijat peab klubi ise suutma maksta palka sponsorite abil, siis 6 mängijat oleks solidaarsus maksida ja 6 oleks tippi, aga, aga hetkel on see ikka suuke täitsa utoopia meie jaoks. Noh. Ja, sest noh, paratamatult jalgpallurid nagu ma oma intervjus mainisin ühele konkureerivale... Meil üle konkureerivale tere, kasuta seda välja, et ma vihkan seda. Sokkernetile. Nagu ma ka Sokkernetile intervjus ütlesin, et... nüüd läks mõtte kaduma korra. Nagu ma Sokkernetile ütlesin, et kui... Mul läks täitsa kaduma, vabandan. Sest pole midagi, aga ma saan mõtle korra, Sirje. Sina nagu, noh, selles mõttes me kõik teame, mida Sander, mida jalgpallurid mõtlevad, aga mõkkad on nagu nii-öelda, nagu selles mõttes sellel hetkel kodus on, vaata, kui ta on see vigastus. Eelmine aasta oli, me kõik teame, et okei, ma Sander oks peaaegu läinud, ma ei tea, kuhugi mõjale tööle mingil muusse sektorisse, et mis hetkel teil siis toimus, kui palju te nagu omal arutasite seda, mis sa ise nagu sellel hetkel tal soovitsite nii? Arutame ikka kõike selles suhtes, et me käime kõik ikkagi läbi ja kõik variandid, et seda me oleme nagu kogu aeg teinud ja ma arvan, me edaspidi teeme ka, et mõtlesime, et mis võiksid järgmised käigud alles, noh, me tolle ajal olime tegelikult ju kõik kodu ju sinna Tartusse rajanud, et siis oligi nagu mega keeruline mõelda, et kuhu me nüüd nagu siit lähme ja Tartus ei ole väga palju klubisid, et noh, mõtted olid ka selle peal, et kõige ideaalsem tundus tegelikult, noh, me ei tea nüüd ju tollel hetkel, mis see vigastuse nagu kui tõsine see tegelikult on, et mõtlesime, et kõige reaalsem on siis see, et järgmine aasta lihtsalt kuskil kas siis teise klubi juures Tartus, kes mängib natuke madalamat liigat, et seal siis ennast terveks ravida ja siis vaadata nagu edasi, et see oli nagu meie sõike plaan. Ja siis mõtlesime nagu finansiliselt ka, et mis see siis nagu meile nagu siis tähendab, et seda me natukene nagu seedisime, aga siis õnneks tuligi see tegelikult see Pärnu variant. Ja no siis ei olnudki lihtsalt küsimustki, et seal oli lihtsalt minu jah sõna vaja öelda, et jah, on okei, kui me elame eraldi ja saame nagu hakkama. Kuidas see põhimõtteliselt, kui kiiresti, noh, see pakkume tuli pärnud, kui kiiresti see ära kolimine oli mingi päeva pealt põhimõtteliselt, kuidas see toimib? No? Selles suhtes Karl oli nagu hästi mõistev. Ta elistas uuris olukorda. Ilmselgelt tal oli ka omad kahtused, mis see põlv siis nagu, mis seisus see põlv tegelikult on. Ja siis ta saatiski minna nii-öelda Eesti nii-öelda spetsialisti juurde Kasvar Rõivasse, kes siis tegeleb ka nende A-koondiste mängijatega. Ja Rõivassepalt tuli nii-öelda positiivne vastuus, ütles, et no, kõik on okei, et veebruaris saad hakata liigutama ennast. Ja siis kohe, kui Karl sai vastuuse Rõivassepalt, siis Karl ütles, et super, et ma sain Rõivassepalt positiivse vastuuse, et nüüd on lihtsalt vaja Igoriga kokku leppida, et millal ja kuidas sa treeningutega liitud. Ja siis ma läksingi Pärnu, rääkisin Igoriga nii-öelda enda seisu, hetke seisust ja siis Igor ütles, et okei, et tegele siis taastus raviga veel nii-öelda paar nädalat ja siis 21 veebruar ole trennis ja siis vaatame edasi, kuidas ja mis. Ja siis oligi, mul jäeti mingi 2-3 nädalat, et aega kolimiseks. Okay. Ja kuidas sind, Sirje, sa üldse nagu mõõtsid, et sa ühelt poolt oled Tammeka naiskonna treener sel hetkel, teiselt poolt abikaasale lepingut ei pakuta enam, et kas võime sellest ka midagi välja lugeda, et sellel aastal enam ei tahtnud Tammeka jätkata või see lihtsalt oli elukorralduslikul põhjustel? No, pigem oli see ikkagi eluliselt, et Tammeka nagu naiskond ja klubi tegelikult minu jaoks tähendab päris palju. Et noh, ka nüüd, kui ma seal enam ei ole, et ma ise olen selle klubi kokku pandi sellega, siis ju sinna medaali poole nagu triivisime, et selles suhtes see on nagu minu jaoks ülioluline olnud, et eks korraga siis ikka see läbi, sest see oli meie jaoks nagu täitsa uus olukord, pole tegelikult varem nagu eraldi elanud. No me abielusime ka sellel aastal, see tundus kõigegi sõike veider, aga ei noh, jah, selles mõttes selle aasta nagu mõtet või noh, seda otsust mul see nagu ei mõjutanud, et see lahkumise mõte oli mul tegelikult ka enne seda juba mõtlesime, et kui kaua ma seda teen, et ma ei saa nii kaua tegelikult ju seda ühte projekti nagu teha, et mingil hetkel saab see nagu otsa, et pigem minu lahkumine oli lihtsalt seotud sellega, et minu ja klubi vaade nii palju nagu ei ühtinud. Et klubi teeb väga palju naiste jalgpalli jaoks tegelikult, aga minu lihtsalt ambitsioon oli kõvasti kõrgem. No pluss saab sinna veel juurde lisada, et nagu ma ka Sirjele mainisin, kui see asi juhtus, et see on nagu jalgpall ja see on ebameeldiv, aga lõpud lõpuks
Sirje ei tegele esindusmeeskonnaga, ta ei ole juhatuses. Et naiskond on nagu natuke teissugune maailm. Et tegele naiskonnaga, ära mõtle, mis minuga juhtus klubi mõistes või klubi suhtes, vaid tegele oma asjaga ja kindlaks enda mõtetele, mis sa selle naiskonnaga tahad saavutada ja küll kõik õnnestub. Vot. Nii, ja mul on... Nüüd mul tuli see mõte muidu tagasi. Et rääkides vaata, sühtisid nagu mängijate poole pealt, et jah, tõesti, et nagu konkurents on ainult ära tulnud on ja aga kui me vaatame treenerite turgu, tegelikult on ikka ka päris hull seis, et meil on väga, noh, sellelegi iga inimese enda hinnata, mis on kvaliteetne, mis ei ole, on ja aga meil on väga kvaliteetsed treenerid ilma tööta. Oleksid see küsimult viis aastat tagasi, et pro-paberitega treener peab kuskil esiliigas olema treener esiliiga B's, siis ma oleks naernud selle, aga vaata nüüd. No praegu on isegi see, kui saab sellise pakkuma, siis on nagu päris hästi, et kuna neid noh tuleb kogu peale, et ma üks päev vist vaatsin ka, et meil on äkki üle 50 pro-litsensiga treeneri juba, mis on tegelikult on päris palju, et muidu oleks see loogika selles, et meie trip-treenerid lähed välismaale ja siis tekib neid vabu töökohti, siis meil seda nüüdelda turuliikumist ei toimunud. No 16 tuleb nüüd juurde ja aasta lõpuks. Jaa, aga kui sa võtad praegu premium liiga nimekirja, mitmel vennal on mitte pro, ma arvan mingi neli saaks kokku või? Jaa, vist praegu õpivad ka vaata pooled sinu. No täpselt, aga see on alles see aasta, nad peavad seda õppima, sest muidu tulevikus võibolla on mingid reeglid, et nad ei tohi juhendada, sest neil on liiga madal litsents. Et jah, päris huvitav treeneriturul täpselt samamoodi. Kuule, aga Ivan, ma tahtsin sulle kindlasti need pulmaküsimused jätta, et ma tean, et sa olid selle kõmu poole pealt kindlasti huvitatud. Muidugi, ma täpselt seda ma tahtsin küsida. Et lihtsalt lõpetada see kõik lõpuks alates sellest kohtuniku mängust kuni siis pulmadeni välja, et jalgpallisõpradele. No kes jalgpalli inimestest käis siis teie pulmadel? No enamus olidki jalgpalli inimestega, kuid ei teagi. Kõik, kes olid, no kes on need kõige... Paljud jäid kahjuks tulemata. No minul oli, noh, minu kaaspeatreener oli kohal, naaste oli kohal. Mõned... Jalgpalliliidu juhatus. Jah, juhatus oli esindatud. Ei, tegelikult olid ka mõned minu ja endised siis sõbrannad või noh, praegused, kes siis olid mu võistkonnakaaslased ja aga tegelikult mõned on koondise mängijad veel. Ja endised võistkonnakaaslased, ärme igaks juks inimest, ärme jäta seda endised sõbrannad asja sisse. Ja endised võistkonnakaaslased, jah, et kes käisid, aga... Aagoondis ka. Jah, olid küll ja kogu mu staff oli Aagoondis ja staff oli tegelikult olemas ja esindatud, et mõned ei saanud küll tulla, aga... Aga jah, need olid olemas. Mul oli ka koondislasi, usulge mitte. Nii, kes... Sandri list oli väike, aga oli tähtsad inimesed. No, ma arvan, kõige prestiisikam on ikkagi, ma arvan, Eesti koondise Raudvara Taju Tõniste. Tema oli ilusti esindatud. Tuli ju sealt pärast Belgia mängu kohe. Jah. Põhimõtteliselt otse. Vaat, et... Särk oli autos veel, jah. Särk oli autos, võitis ju auksioni. Jah. Kevin Anderson oli kohal. Tõnumeid ka kohal. Premium liiga parim ära, kõik 2023 oli kohal. Seda ta siis veel ei teadnud midagi. Ei tea, ma ikkagi endine koondislane. Ja me seal haritsime. Ma innustasin endine. Ei, no praegu seisub endine koondislane. Viimases aknas ei olnud teda. Nõmme Kalli oli esindatud Paveli näol. Uljanov oli. Siis oli jah, Tammek oli esindatud. Kedagi praegu ära ei unust väga piinlik oli. Ei, seal oli väga palju oli jalgpalliga sõltud inimesi, aga siin kohal mainiks, et Tristan Koskor on endiselt mulle Narva Transi VIP mänguvõlgu. Sa mõtled Famas või? Sa võid Famas lihtsalt minna iga mängu. Ei, aga see oli Koskori. Ma ei tea, kuidas ta selle nüüd ellu viib, kui ta seal enam ei jätka, aga ta on mulle Narva Transi kodumängu VIP-i võlgu või noh, meile võlgu. See VIP on see plastik, vabandust väljumisest peldik, mis seal ükskord Karl Palat oli seal, kui ta värava... No ma loodan, et tasuta teed saame vähemalt või midagi. Seal võib tasuta saada. Ei, saate teidi Fama keskuses pärast mängu, et ma arvan, see käib asja juttu sinna. Aga on teil siis, tõttu nagu selles mõttes ju jalgpallite baar ja mitte selles mõttes, et no ikkagi high profile Eesti mõttes on ju premium liiga mängija, Eesti koondise treener ja nii edasi. No Eesti koondise treener high profile. Kas selle aja jooksul on teil öeldud, et kuule, mis te selle jalgpalli kõik jamate? No kuule, ei lähe ju hästi, no ma ei tea, sa lähed sinna. Sa kõlan nagu misad. Mul isa ütleb seda iga aasta. Aga enam ei ole kusjuures nii palju, et nüüd on nagu see, et me oleme endale nagu väga kindlaks jäänud, aga varem oli natuke rohkem. Võib nüüd lihtsalt viitsi enam, sest me ei kuula. Ei, mul... Aga on ikka, selles mõttes, jah, on. Mul ise iga aasta räägib, et palun, palun, ära.
mulle meeldib vaadata ja et sa vahest jooksed seda. Tule tööl ära minu juurde, tule tööl ära. Et ja, et isa, aga ema on suurim fänn, ema küll julgustab meid mõlemaid ja jälgib kõike mänge, vanajamad kõik jälgivad, julgustavad, annavad alati positiivset tagasisidet, et ei, mõnus on. No minul on natuke võibolla lihtsam, mul vend on hea töö ette ära teinud, et, et tegelikult mul nagu oli toetust pere poolt või noh, keegi mida ära ei kisu, et selles võttes on kõik pigem toetavad. Ja mis see on siis, mis teid jalgpalli juures hoiab, hetkel me, okei, hetkel me räägime see, et see on teie töö, ja, aga me natuke filosofeerime, et mida see tipp jalgpallis olemine teie jaoks siis elus annab, et miks see nii nauditav on ja miks mitte millegi muuga tegeleda? Sa võid alustada. Pinget emotsiooni annab midagi, mis võib olla nagu, see on iga kord on erinev, noh, treenerina. Mängin oli selles mõttes mängida, oli pinget sõike adrekas ja treenerina on täitsa teine tera. Et see pinge on nagu mingi 5 korda suurem, aga sa ei tohi seda emotsiooni välja näidata. Seda näitud kodus, kui olulised mingid asjad on. Aga... Mul ei ole sinikeid. Ei, see ei ole nii. Et selles suhtes, jah, ma arvan, pigem just see emotsioon ja see just see kuidagi siuke jah, pinge ja saad neid otsuseid ja saad ise nagu juhtida midagi, et see on nagu, ma ei tea, mind väga palju nagu paelund. Ja noh, tegelikult need hetked, kui sa ikkagi tagasi saad midagi ja need võidud ja see on nagu selle pealt saab kaua lasta. Aga on teil kodus ka siuke treeneri ja mänge suhe, et üks aga korralduse ja teine üritab neid ellu viia? Pigem köögis. Pigem. Sander, pese nõud, vahatud kätte. Okei. Meil on see, kes süüa teeb, see ei pese nõusid, nii et aga Sander oskab süüa teha. Aga nõusid oskab pesta, nii et selles, et see on kõik hästi. No harjuta, mida meistriks vaata, et kas ta oskab nii vasaku kui ka parema käega sama võrdsel tasemel. Või see vajab veel timmimist? Kõik vajab timmimist. Palju teil jalgpall on üldse kodus nagu reaalselt vaatate ka? No see on jalgpallite pere tõsiselt on ju. Ma tean, noh, minu abikaasa ei, ta ei ole nagu jalgpalli inimene, et selles mõttes meil ei ole nagu nii palju. Aga palju teil on? No meil on, aga noh, mina vaatan selles suhtes vähem, aga ma olen noh, tõesti võibolla kõlab halvasti, aga ma olen sunnitud palju vaatama. Aga ma enne nagu jälgisin, aga kui me Sandriga nagu hakkasime koos elama, siis ma jälgisin rohkem. Aga ma mingil hetkel lihtsalt olen nii nagu väsinud, vahest on just mingi nädala sees, kui on mingid mängud, mida on vaja nagu vaadata või noh, Sandril on vaja vaadata, siis ma ise olen võibolla nagu trennist või kui millestki, et mul korra on vaja seda hetke, et ma ei mõtle selle jalgpalli peale, et ma suudaksin homme jälle mingid ülesandeid täita, et siis mul on küll see, et ma ei viitsi. Aga no, mitte väga tihti. Sul on veits keerulisem, sest sa pead laskuma nagu ajul puhata, kuskil nagu täitsa välja lülitama, et saaks uue värskusega jälle analüüsida. Minul on see lihtsalt nagu hobi korras vaatan. No sellest sa oled mingi, no tõelas, et ma saan aru, mis ja. Sa mõtled nagu Eesti koondislede nii, mis sa nagu vaatad mingit kõikliigasid või kõike, Eesti liigasid või? Kõike, Eesti... No ka pead tribüüni podcast, siis... No teine podcast, need ma vaatan juurde. Okay. Et naiste meistriliiga mänge vaatan, premiumliiga mänge vaatan, vahest isegi esiliiga mäng, Inglismaa liigat jälgin usinalt, nüüd ma hakkasin jälgima Saksamaa esiliigat. Teist Bundesliigat? Jah, teist Bundesliigat, vabandust, kus mul mängib üks sõber ja siis ka Karol Metsa tegemistil hoian silma peal. Võtta, kes see sõber on? Üks mängija, kellega ma kunagi koos Soome madalmates liigades mängisin. Oskad sa nime öelda? Robert Ivanov. Okei. Okay. Jätama ka meelda. Mina, kus olen seda nime, millegi pärast olen kuulutav, siis ta on Soome koonsulane ka äkki või? Jah, ta on isegi Soome põhi keskaitsja. Et see on nagu nii naljakas lugu, et mängisime koos Soome kolmandas, rääkisime seal, oo, ma lähen sinna, ma lähen Premier League, ma lähen Manchesteri, tema läheb Arsenali, oo, kõik oli plaanil nii suured. Ja siis üks tuli Eesti ja teine mängib nüüd Bundesliga ühes. Siis ma olin, no kuidas sul läheb? Ja mulle väga hästi. Aga selles mõttes on hea lõgu, et ära lõpeta kunagi unustamist, et jalgpallis on sellised imelood on ka võimalikud. On, et... on ja kuidas ta teekond üldse nagu sinna, kui ta on jõudnud. No üks asja kindlasti see järjepidev töö on ja siis noh, tal on nagu läinud nagu, kus ma ütlen, õnn on ka suurt rolli mänginud, et tegelikult oli nii, et ta läks, kui me läks meie kolmanda liiga punt läks laiali, investorid kadusid ära, siis ta läks ühte Soome esiliiga võistkonda ja siis ta läks hästi, seal siis võeti ta vastu ja siis ta jõudis kõrgliigasse selle võistkonnaga, tegi väga hea hooaja keskaitsjana, ma ei tea, mis see väga hea hooaeg tähendab, aga tegi hea hooaja ja siis tekis tal läbi agendi võimalus minna Poola. Ja siis kui ta läks Poola, ta on selline, noh, nagu analüütikudle meeldib öelda, sükkene moderne keskaitse, meeldib nagu konksutada ja pallikästi mängida, siis läks Poola. Tegi seal oma asju, aga ta oli harjunud tegema, siis poolakad oli mingi
what are you doing? You take ball, you put long. Ja siis sõber oli nagu, ei, see ei ole minu stiil vaata. Ja siis vaikselt need poolakad hakkasid nagu vaatama, et päris hea vend vaata, et päris hästi mängib. Ja siis tehti tema ka pikk leping, ma võin nüüd eksida, kas oli 3- või 4-aastane. Ja siis tal sai see siin, eelmine aasta sai läbi. Ja siis ma kutsusin ta pulma. Et ütlesin, näed sõber, et mul on pulmad tulemas oma abikaasaga, et, või noh, tulevas abikaasaga, et tulevad, et me pole ammu näinud ja sa oled mul lähedane sõber. Siis ütles, et Sander, see on ainult sinu kõrvadele. Ma lähen võibolla Saksamaale, ma ei saa tulla. Siis ma olin, okei, okay, ma saan aru, ma saan aru. Ja siis tekkiski tal väga hea võimalus minna Saksamaa nii-öelda esiliigasse. Mis see klubi on? Braunschweig. Okei. Okay. Et nad olid kunagi seal võitlesid seal tõusmise nimel, aga nüüd vist see hooaeg ei ole läinud kõige paremini. Võitlevad seal praegu ellujäämise nimel. Mm-hmm. Aga jah. Soome koondis on nii välja jõudnud ja ta sai oma unistuse täidetud, ta sai vist isegi mängitud Ysilli vastu, kui ma mäletan õieti, mingi 4 või 5 aastat tagasi, 4 vist. Et jah, et väga vahva tüüp ja tal isegi oli olemas, ei, tal oli võimalus saada mulle Eesti pass, kuna tal ema oli mingi ingeri eestlane või mingi suuk asja oli, et ta oli võimalus võtta Eesti pass. Aga siis Eesti jalgpalliliit lasi ta radarjalt läbi ja siis otsustas lõpuks Soome koondise kasuks. No, praegu nimi on ka nagu väga ju Eesti juhu, selles mõttes saaks hästi teha. Aga eesti keelt ei räägi väga hästi. Ain tere, tere ja tšau, tšau. Sulle seda oleks piisanud, kui nii mõnigi Eesti koondislane ei räägi ka Eesti keelt. Ei, sellega meil on ikka väga suured põhimõtted. Ei saa. Aga tulles tagasi, vabandus selle, mis meid siis jalgpalli juures hoiab ja nii edasi. Tead, vanasti mul oli tõesti selline tunne, et mängupäev on nagu pidupäev, aga mida küpsemaks ma saanud olen, seda rohkem ma hindan neid inimesi, kellega ma igapäeva kokku puutun. Eks see riietusruum ja see staff, et mul on võimalus igapäev üles värgata ja ma võin minna riietusruumi, ma võin rääkida, noh Pärnu riietusruum, ma võin rääkida üksta puha millest ja inimesed on väga vastuvõtlikud, alati positiivsed ja rõõmsad ja treenerid samamoodi kogu uurivad, kuidas läheb ja kas kõik on kodus hästi. Et see tunne, et sa oled osa millestki, vahest on rasked hetked, aga sa tead, et sul on alati sats, kellele sa saad toetuda ja kes alati aitavad siin edast välja kui vaja. Sellega ongi see, et jalgpallurid nagu alati seda mystifitseerivad või mulle väliselt tundub, et see riietusruum on see, mis nad kõige rohkem igatsema jäävad jalgpallist. Mm. Ma Markus Jürgenson vist ise kütles, et ta valmis levaadis tasuta jääma veel 9 aastaks, kui saaks seal nagu tiimis olla. Just. Aga ma ei tea, kas tavainimene ei tunneta seda, et ta läheb kontorisse, seal võib ka väga ägedad kolleegid olla, et ma ei tea, noh. See täitsa sõltub see, nagu... See ei tea, kes su tavandi juures ole veel teab. Mul ei ole väga palju kolleegi olnud. Ei, no see, noh, Sirje puhul samamoodi, et kui Sirje alati läheb oma staffiga kokku saama, et tal on ka tekib selline uus hingamine, uus energia, et ta saab pestelt inimestega igasugust asjadest jalgpallist rääkida, ma ei tea, kõigest on, et see on ju... See, et sa saad inimestega suhelda erinevatel teemadel, sa tunned, et sa oled osa milleski, see on minu jaoks vähemalt. Kas sul ei ole, on olnud hetki, kus sul ei ole seda olnud? Ma nagu... No eks ikka oled, noh, näide lihtsalt, et kui me läheme Kauberiga, läheme trennis 2-0 peale, et seal on värava vaht, me läheme kahekesi nagu värava peale, ta ei sööda mulle kõrval, loomulikult ma olen ta peale pahane, mis sa teed, näe, sööda mulle, aga siis läheb 2 minutit mööda ja siis vaatad, Kauber naeratab tagasi, et kõik hästi läheb, jaa, kõik on hästi, natuke pahane. Et ei, selles suhtes mingid hetke emotsioonid on, mis ei ole kõige meeldivamad, aga lõpuks ma julgen öelda, et ma armastan oma võistkonda ja ma arvan, nad arvavad sama, et võistkond nagu üle kõigena. Pärnus on üldse seda vist suht palju räägitud Pärnu nagu vapruse sellest eriti nagu, mis päädis nagu selle aasta noh, tõusuga, et see atmosfäär plus publik ja nii edasi, aga ma tahaks nagu puutuda just seda publiku osa ja noh, ma arvan, et see on täiega rumal küsimus, kui ma küsin, kas see mõjutab ka, muidugi see mõjutab, aga ma suunan selle Sirjele hoopis, et naiste jalgpallis on ja kas see on see, mida on puudu? Tunnetate seda? Jah, ma arvan, et võiks olla. Ma olen nüüd ise ka käinud suht palju neid Pärnu mänge nagu koha peal vaatamas, et tegelikult kui sul on ikkagi hunnik inimesi seal, siis see nagu emotsioon on teine. Et me veits oleme nagu naistekoondise näitel oleme ikkagi tunda saanud, et kui vahest noh, Tartus on just eriti mõnus mängida, et kuidagi see rahvas on seal koos ja tegelikult noh, üldjuhul naistekoondise pealt vaatada on kõik ju nende lähedased. Et see kuidagi see, mis sa sealt nagu vastu saad, see nagu annab nii palju nagu
Ja peegeldab see kuidagi peegeldab hästi palju seda, mis platsi peal toimub. Et lihtsalt, miks ma küsin, mulle tundub, et need mängud, mis ma olen näinud naiste jalgpallist, need head mängud on just tulnud nagu publikuga. Me oleme seda korduvalt ka enda podcastis olnud, et see naiste karika finaal oli, meeste finaal ka, aga naiste finaal oli ka super, super emotsionaalne ja nii edasi, kurb Tammekale loomulikult. Selle nime oli jumama. Aga just see, kui nagu mulle tundub, et meeste jalgpallis on juba see, et vaata, 200 mingi meh on ju, aga naiste jalgpallis, kui tuleb 200 inimest kohale reaalselt, siis on juba, mulle tundub, et nagu täiesti teine hingamine. Aga... No jah, aga see, selles suhtes, ma saan su pointis väga hästi aru, aga ütles lausus, nagu ma kütlesin intervjuus, mul ei ole vahet, kas seal on 10 inimest või 1000 inimest. Kui sa oled kohale tulnud, ma, okei, ma võibolla ei kuule siin, aga ma mään ikka näitama, et see tuli nagu, mulle meeldib, vahet ei ole, kas nii vähe inimesi, palju inimesi, igati pidi lahe, et inimene on tulnud staadile, ilmselt on isegi pileti maksnud, ma pean nagu proovima kõik endast andma. Ilmselgelt tulevad hetki, kus jalgpallur ei ole parimat ajavad, mängidki kehvasti ja siis see inimene läheb koju ja mõtleb, et oh, kurat, see 17, no, täis aast. Aga no see selleks on ja vähemalt ma üritan ja proovin, et minu jaoks läheb iga fänn korda ja Pärnus oli seda eriti mõnus tunda, sest tõenäoliselt mida rohkem rahvas, seda vahvam ja lõbusam, aga igati pidi iga inimene, kes tuleb staadionile. Suur aitäh teile. Aga see, et 17 on saast, kui tihti üldse tullakse, ma ei tea, Pärnus näiteks juurde, ma ütlen nagu pealpeli väliselt kuskil poes või kirjutatakse näiteks, ma ei tea, Instagrami, et 17 mängisid hästi või siis vastupidi, et tõesti mängisid alasti. Ma arvan, ma oskan ainult nagu praegu Pärnu koha pealt rääkida, ma arvan, kõige suuremad kriitikud on oma võistkond. Eks siis, kui sa oled tõesti kehvasti mänginud, siis kas siis üldjuhul on ikkagi nii-öelda liider mänge, kes kutsuvad su kõrval, ütled, kuule, et mis toimub, vaata, et see ei ole sinu tase, okei, ma saan aru, sul oli kehv päev ja mida iganes, aga võtta ennast kokku vaata, et veel ei ole võimalus, et sa tujutsed või sa oled endast nagu väljas või mida iganes. Et selles suhtes nagu Pärnus oli see nagu ülikaifne, et nägid kellegi oli kehv päev, korra nagu äratasid üles, et kuule, sa oskad jalgpalli mängida, ma olen terve nädal näinud, kus sul trinn teinud, et võtta nüüd kokku, alusta lihtsalt ja kui lihtsalt asjad tulevad hästi välja, siis pane oma seda vürtsi juurde, mida sa oskad on. Ja see, nagu sa ütlesid, see tassis mida väga palju, pluss publik ka, ega nad ka vaikseks jääna, nad ikka, mida ta teeb, et selles suhtes, eks sa saad aru, et midagi läks kepasti, vaata, et mul kõige värskem näide on see, et ma mäletan, kes mulle söötis, aga sain hea läbisöödu, lähen, jalad on piimapud täis, lööb peale, eespostis mööda, täiesti kohutav sooritus, publik, ja siis juba võistkonna taas ka, tule, kaitse, tule, siis ma mingi, aga sellega ongi see, et kui on nagu publikult mingi arvestada pulk saatavad vahetud tagasidat kohe, et sa muidu ei teagi, kas tegid midagi hästi ülealasti, et seal antakse kohe märkune. Ja samas, kui ma oleks löönud külje võrku ja oleks aplodeerud, siis teada, okei, ma vähemalt üritasin, vaata, hea töö, aga seal tuli kohe, löö ära. Ei, selles suhtes, jah. No aga kas tegelikult on ju eelistanud nagu kodus treener ja mängija, et treener saab ju kas nüüd juhed, kui palju sa üldse nagu teed seda kodus? On sul see aega seda teha? Ei, no eks, aeg ikka lõiab. See on tegelikult päris hea praktika läbi selle. Ei, aga me nagu otseselt taktikalist infot ma ei anna, sest ma oleks ise väga pahane, kui ma ei tea, jah, keegi, kui ma ise oleks treener. No selles mõttes ma saan aru, et seal on Igor Prins. Ma ei tea seda nagu... Aga pigem just sükkest võibolla, jah, enne see usku ja kõike muud, et võibolla mingid asju, mida me vaatame üle, mingid ma küsin, et kas see nagu on nii, aga nagu seda, mis taktikasse puutub, seda ma ei näpi, et see teist tööga ma ei lähe. Pigem sirjan, jah, et hästi sükkene, kui me räägime minu nii-öelda sooritustest asja, siis on sükkene hästi toetav ja julgustav just, et minu peamine kriitik peaks olema mu treener, kes siis nagu toob välja kohe mu nõrgad kohad. Mulle meeldis üks ütlemine Burnley treeneri puhul Vincent Kompany, kes oli öelnud kuskil intervjuus, et kui on koosolekud, tipsatsidel on Eestis ka, et sul on mänguväliselt koosolekud või sul on lihtsalt taktika koosolek, et kui sinu nime mainitakse koosolekul, see on privileeg. See on privileeg sellepärast, et sa oled saanud mängida ja see on privileeg, et me saame sind aidata veel paremaks jalgpalluriks. Sa oled eksinud millegiga, mida me tahame, et sa parandad. Kui sa seda parandad, sinust saab parem jalgpallur. Ja see on jäänud mulle nagu siia nagu südamesse, et vahid, kui treener võtabki mind ette koosolekul on ja saab seda, et sul on veel arenguruumi, mis saab seda, et ma olen enda tiptasemet veel saavutanud.
Aga noh, kui sa oled seal 7 korda järjest, siis saits vaatab, kurraad. Saits vaatab, et miks ta siin on. Siis on küsimus, et miks ta on juba 7 korda... Miks ta mängib siin, vaata, pane mind treener. Et selles on minu... Ma, noh, kriitikad on alati raske vastu võtta vahet ole, kus sa, millega sa tegeled või kus sa mängid või mida iganes on. Ja, aga see on väga oluline aspekt sellest, et sa areneksid nii mängijana kui inimesena. Ja mingi hetk, kui sa, ma näen noorte mängijate puhul, et nad suht kiiresti lülitavad välja aegajalt, kui sa ütled neile midagi, et ah, mis asja, kes sa oled, mis sa räägid on. Ja, aga need, kes on vastuvõtlikud, ma olen näinud, et nad suudavad teha väga suure arengu. Sest noh, kui sa liiga paksu naha endale teed, siis sul võib mingi oluline info kaduma minna. Aga eks abikaasat on kõige raskem kriitikat kuulda, et miks sa seal ära ei löönd või miks sa seal paremini ei teid. Aga see on osa jalgpallist. Sirve, kas... noored, ta ütlesid, et noored, seda ma tean jah, et noored kuked on olemas igal pool. Kas tüdrukud on noored on nagu vähe ülbemad ja või kuidas nagu tüdrukud on? Ma ei tea, naiste jalgpallis ma arvan, sellest ülbust näeb suht harva. Et ma arvan, et see on tuleviku nagu teema, et mingil hetkel, kui me oleme jõudnud kuhugi sinna maani, kus nagu on õige koht seda teha, aga praegu pigem on naised kipuvad nagu mõtlema ja tüdrukud, et nad ei oska või nad ei suuda, et see on pigem see pool, millega tuleb hästi palju tegeleda, see psühholoogiline pool. Et nad arvad, et nad ei ole kunagi piisavalt head. Et kuigi nad on, et siin on see on seega, mida me naastega oleme hästi palju koondises nagu pidanud tegema. No see tundub täiesti vastupidine sellele, mis nagu meestelkulis on vist mängijad üle nagu enesekindlad on ja siin on nagu ala enesekindlad. Mängija tuleb esindusest arvab, et karjäär tehtud. Iigar põneb õisse. kus on raskem töötada, kas koondises või klubis? Treenerina? No minul endal võibolla nagu intensiivsem on klubis ikkagi. Et selles, et sul on ju igapäev sa teed nagu põhimõtteliselt just nagu seal väljaku peal tööd ja tegeled nagu mängijatega. Aga noh, see mängijate maht on sama iga nüüd, no koondise mängijad ka, ma pean nendega ka suhtlema. Aga neid nagu probleeme, kui sellist on vähem. Et noh, klubis sul ikkagi, kui mingil mängijal on väga mingid isiklikud mured, siis nagu neid pead tihedamalt nagu lahendama. Koondises nii palju seda ei ole, et pigem teeb nagu nende klubi treener selle töö ära. No aga koondise puhul on ikkagi nagu see vastutus on nagu meeletu, kui sa klubi jalgpallis, mida ma vähemalt kõrvalt on näinud, kui sa klubi jalgpallis ei saa näiteks tulemust, okei, analüüsid läbi, kõm järgmine mäng, aga naiste koondises sul on see üks mäng ongi määrav, kui sa seda ühe mänguga ei saa seda, mis sa soovid, sul on esiteks väga vähe aega ja teiseks järgmine mäng on, noh, võib täiesti erinev olla sellest, milleks sa oled harjunud, noh, vastased on teadmatud. Ja sa võid analüüsida, vaadata neid videosi 1000 korda, aga sa ei tea kunagi, mis vastane võibolla pakub sulle tollel päeval, kui sul mäng on. Ütleks, et koondis on ikka palju vastutuslikum. Ei, no vastutus jah, aga lihtsalt nagu intensiivsuse poolest on pigem see, et nagu üks sõike mäng on nagu suht tihti määrav. Ja tegelikult see kontaktaeg mängijatega on nagu nii väike, et sai, no, see sai väga kiirelt nagu tõestust ikkagi, et sai, seal sa ei õpeta mitte midagi. Et sul ongi, meil on vaja, et need mängijad oleks seal sellised, nagu nad on liigas, aga väga tihti tekib see kramp. Ma pan koondise särgi selga ja siis on mingi, nüüd ma pean hakkama, ma ei tea, mis asju tegema, aga tegelikult me tahame seda, et nad teeksid seda, mis nad liigas. Et seda, sellega pidime hästi palju vaeva nägema just naiste puhul. Et noh, jah, ega ma ei ole kuskil välismaal töötanud, ma saan lihtsalt Eesti naiste tausta nagu rääkida. Et, aga no need mängijad, kes meil on olnud välisklubis või on, et nad pole ka väga öelnud, et keegi hullult seal võibolla üle olev oleks, et pigem on alati hästi toetav keskkond, kõik need mängijad seal oma vahel, kõik on, noh, võistkond tuleb alati enne nagu neid, et see on sõike naiste jalka võluga. Ma küsin, Tammeka sai esimest korda pronksi medaleid on, noh, selles mõttes super tulemus oli, aga ma ei oleks mina, kui ma ei pööraks teistpidi, kas äkki oleks saanud ka rohkem selle tiimiga, mis sa arvad? Ja ma täpsustan, miks. Ja, sest et kui ma vaatan koondise nimekirja, juba puhtult selle pealt, ma nii täpselt ei tea, aga seal on nagu Tammeka mängijad tegelikult ju kas sama palju või siis isegi rohkem kui näiteks Sakul on. No, Florest me räägi, Flora on antud ju ebareaalne, aga nagu tundus, et see Sakul oli lihtsalt liiga palju eest ära, eriti arvastades seda kas viimane varu, üks viimastes voorudes, kus te tegelikult võitsite need 5-1. Et kas sa ise tunned, et oleks tegelikult saanud stabiilsemalt paremini? Ma ütleks ikkagi ei. Nagu selles mõttes stabiilsemalt küll. Ma arvan, et me oleks võinud olla seal teise koha mängus sees, kui me ei oleks viimsiga vihki mänginud. Et selles mõttes, et meil oli seal, noh, põlvaga mängisime ka vihki.
Et ja see tegelikult näitab selle ära, et aga Saku ei tee seda nagu ühe korra vist tegelikult see aeg libastusid. See andiski meile nagu selle võimaluse. Aga ja see tegelikult näitab ju ka seda, et mina treenerina näen, et me ei ole tegelikult veel nagu nii suureks sammuks valmis. Et ma usun, et see kolmas, me lõpus nagu läksime küll eest ära, aga tegelikult oli päris kaua, päris pingeline. Et väga palju oli samad need punktisummad, et seal väravate vahe kõik muu nagu luges, et seal mõned viimased mängud, et siis me lõpuks ise kindlustasime tegelikult ära, aga tegelikult oli keeruline. Et, mis teil nagu puu, selles mõttes puudu, et võistkond oli veel noor või ma arvan, et lihtsalt kuna noh, ta oli, ma ütleks, et võistkond võib-olla isegi noor, ma arvan, see on nagu naiste mõttes, et meil oli väga hea vanus tegelikult kokku, nii need noored kui need vanemad, aga ma arvan pigem just see, et see oli esimest aastat oli selles koosseisus see võistkond koos, et meil tegelikult oligi ju ainult see ettevalmistuse perioid, kus me saime nagu treeni teha koos. Meil olid uued mängijad, kui me võtame Liisa Merisalu, Valeria Liik, Keiti Kruusman, nemad tulid, nad pole nendega kunagi koos treeni teinud, et need mõned mängijad, kes seal meil nagu on võibolla koondises nendega kokku puutunud, et see jah, nemad, aga ja siis meil on nagu noorte koondislased olid, kes tegelikult ju, no võtame Anne-Grit Kala, kes oli ju noh, ja Aleksa, nemad olid, Aleksandra siis Kelli, et nemad olid ju seotud selle U17-ga, et tegelikult läksid, neid ei olnud väga tihti trennides, et lihtsalt see ettevalmistuse perioid, jah, arvates ei liiga lühikiseks, et kohe valmis ole, et me tegelikult terve hooaeg kogusime mängmängult seda rütmi enda. Okei. Okay. Ma küsin korra selle, ega see Keti oli koondises on ja Liisa Merisol oli ka koondises, aga nad olid juba enne Tammekaga liitudes olid juba koondislased. Jah, nemad olid, jah. Eks siis tegelikult noh, kaks mängijat sa saad tegelikult ju mingil määral ära võtta, et nad, ei olnud, nad olid juba enne Tammekat olid koondises. Ei, seda ma mõtlengi, et Tammeka ju tegelikult sai, Tammeka enda ridades olid need koondislased. Just. Aga meeste jalgpallis on suur probleem, kes järele kasvub Mario kinnitada seda äärekaitsetega. Ja kas see, et Anne-Grit Kala debüteeris Vanatori 16. Koondisest on ju. Kas see näitab ka, et naiste koondisest on samad probleemid, samad positsioonid? No, ma arvan, jalgpallis on kõigil samad probleemid. Vasak, kes kaitse puudu, vasak äärekaitse ja kõige hullemad, keda ei ole. Aga järgmine ma paneks on ründajad, sest kui üks ei löö ära, siis... Ei, ründajad on alati, aga neid ründajad ära võid lööb. Need, kes ole nagu neid punkte... Ma olen ka ääre ründaja. et selles suhtes need on, ma arvan, et ei ole vahet, mis jalgad sa mängid. Et või noh, kellega sa mängid lastega, tüdrukutega, poistega, meestega, see on alati mure, sest neid... Ja siis kõik tahaksid ja ideaalne oleks, kui sa oleks vasaku jalgsed seal. Et, no jah, aga ütle mulle ükski laps, kes kasvab üles, ütleb, must tuleb ära kaitse. Ja selle pärast ongi jõudnud, ta ongi jõudnud A-koondisse, sest ta on nii hea sellel positsioonil. Aga mitte ükski mängija ei tule hea trenni, coach pane mida ära kaitse. Samast olid sellised vennad minust Roberto Carlos vaata ja Kafu. Need on ründajad, kes ei saanud olla ründajad. Ei, Sander, need on nagu inimesed, nagu siis vaadati neid kui eeskujusid, et nad olid. Aga minust, kas maailma jalgpallis ei ole ju ka selliseid praegu... Tuleb sul mingi hea ääre kaitse praegu? No Robertson ja Arnold on ikka sellised etalonid. No jah, okei. Okay, aga Robertson mängib, nüüd noh, ta on mingi positsiooni vahetuskoega olnud, no, keskpoolik ei oska kaitse, siis jälle ääre kaitse, et pareb pikka. Ja, no. Et aga kuidagi ma arvan, et see tulebki trendidest enam vähem. Selles suhtes Robertson on ka sõike mängija, et tavai ma panen nii kiiresti viimasel kolmandikul kui saan, panen senderuse, okei, ennast on panen nii kiiresti tagasi kui võimalik. Et no, see ei ole ju mängija unistus, et ma lähen jooksed edasi tagasi kohe, sa oled ikkagi ju palliga tegutseda ja noh, näiteks Cancelo. Mul näiteks Cancelo väga meeldib sellise palliga rahulik, triblab, osaleb mängus. Sobiks vaprusesse päris hästi. Väga hästi. Meil on olemas oma Cancelo. Martin Kähas. Kui rahulik, ice in the veins, pole probleemi. Aga jah. Kuna segan ohele. Ei, sa võid alati segan. Et, sa rääkisid nagu nendest naisest, mis suguse iseloomuga siis naised on. Ja... Kas sulle tundub ka, et seal on juba switchinud, et meie nagu vasta või mis vist? Ei, ma kõige. Et selles suhtes nagu mul on olnud nagu privileeg käia Sirje tüdrukuid nagu treenimas aegajalt mingit eratrenne anda. Ja ma ise tunnen ka, et nagu naiste jalgpalli Eestis nagu sellised nagu... Kui sa tahad näha ausalt jalgpalli, no time wasting, kui on viga, siis antakse pall ilusti kätte, näe teie pall. Kui sa sellist asja näha, siis Eesti naiste meesliiga on kõige puhtam jalgpall üldse, et seal nagu kõik on nagu väga viisakad, kohtunik eksib, siis võib-olla öeldakse, et kohtunik sa eksisid, see oli viga. Et kõik on üli viisakas, et seda, kui mina olen käinud nendes naiste treeningutes, siis ma olen alati proovinud nagu neil sellist nagu räpasemaid asju õpetada, et kuule, et kui keegi tapsab palli ära võtta, et
pane käsi ette, vaata, mis ja, saab. Ja saab peal teiselda ka, kus juures. Ja mida ma olen siis nagu näinud, et need mängijad nagu hakkanud julged seda kasutama ja tänu sellele, et teised mängijad võib-olla Eesti liigas ei ole harjunud siukse nii-öelda, ma ei tea, füüsilisusega või siis siukse jõulisema mänguga, siis tänu sellele nad on ju edukamad ja kasulikumad. Ja tänu sellele neil on võib-olla parem võimalus jõuda kas välismaale, A-koondisesse ja nii edasi. Et siukest nagu... Just sellest nagu ülbust on võib-olla naiste jalgpallis puudu, aga seda ei tohi olla liiga palju. 15 aasta pärast me räägime, et Sander Kappar oli see, kes tõi Eesti naiste jalgpalli räpasuse. Usun, et Eesti naiste jalgpall on tõusu teel ja kui treenerid teevad sama pühendunud, kui mul abikaas on tegenud noorte jalgpalluritega, siis ma arvan, et Eesti naiste jalgpall võiks olla väga, väga heas konditsioonis. Aga kas te teate, mis väikest fakti, võtta, iga aasta valitakse seda parimid mängijaid, parimid treenerid ja nii edasi, et naljakal kumbel muidugi see hääletus lõppes enne, kui veel minust, kui viimane naiste koolise mäng oli. 9. november pidi tehtud enam. Jah, et see on siuke huvitav asi, aga mis minu tähelepanek on see, et tegelikult seda küll ei juhtunud, aga kui ta oleks Iisraeli käest need punktid saanud ja selle mängu nii me veel jõuame, aga kui ta oleks nüüd käest saanud, jõudnud rahvusliiga playoffi, ehk siis et mängida võimaluse peale tõusta ja kui me akkumuleeriks siia juurde Tammeka esimesed läbi aegata medalid, siis kes oleks edukam treener olnud Eestis kui Sirje Kappar? Mina abikaas ütleks, et mis asja antke talle vaata, aga nüüd jällegi need eksperdid, kes hindavad neid asju, no eks igal on oma nii-öelda objektiivne nii-öelda arvamus. Ei, praegu me räägime ikkagi hüpoteetilist olukorrast, sest et see esiteks see Iisraeli või noh, sealt ei tund punkte on ja seda playoffi kohta ei tund ja selles mõttes ma arvan, et lõpuks see või noh, või ma vajeldu või mis selles mõttes, aga ma lihtsalt räägin hüpoteetilist, tegelikult ei olnud ju halb aasta, Sirje. Ei olnud. Ei olnud, aga kripeldab lihtsalt, et tegelikult meil... Mis teil see Iisraeli mäng, mis plaaniga te peale läksite? Mina vaatasin, et no... kurat ikka julged lähevad nii kõrge liiniga jaa, läksite no peale. Meil... See tundus tähelik enese tappa ausalt. Jah, aga me lihtsalt me ei taha minna nagu passima. Et me otsustasime enne ikkagi ära, et me üritame nagu mängida. Et, sest kui me saame selle tõusmis nagu võimaluse, siis me oleme valmis ka playoffis mängima. Et see ei saa olla nii, et me istume ära, siis istume järgmise mängu ka või? Et selles suhtes, et me peame ikkagi olema valmis selleks, mis tuleb ja kui me saad playoffist oleks edasi, siis me tahame liigasse püsima jääda. Ja siis kui me tahame mängida seda jalgpalli, mida me oleme kogu aeg mänginud, siis me, no, me ei saa seda muuta. Ehk siis me oleme nagu otsustanud, et me jääme endale alati kindlaks nii palju kui vähegi võimalik. Iisraeli vastu me tegelikult oli see võimalus olemas. No, me saime ka samal ajal hoida silma peal, mis teistes mängudes toimus. Et tegelikult meil lõppkokkuvõttes oli ikkagi võitu vaja, et isegi viike oleks meid päästnud. Sest seal löödi veel 90 pluss midagi, lõi seal Bulgaaria ja tegelikult läks nagu tuksi. Et selles suhtes ei oleks see punkt ka päästnud, kui ma oleks istunud selles, oleks veel valusam olnud, et ma oleks lõpus saanud teada, et kuulge tõrukud me tegelikult ei saanud. Aga kas nii oleks võinud ka seda teha? Et vaata, mõnikord need viimase vooru mängud on sellist, mis on ühel ajal, et siis ongi tegelikult ju tihti peale passimine nii. Et ta oleks nagu ülikonservatiivselt peale läinud, hoidnud ära Iisraeli ja siis ütleme kuskil pool tundi enne vaadanud, et tavai, et nüüd me peame. Jah, ega me selles mõttes ei tahtnud minna kohe nagu hullult kõrgelt prismaga Iisraeli läinud, siis meil tegelikult algus mängu algus päris paljust võimalust ka, et me läksime nagu sellega kaas, et me ei jäänud nagu passima. Ja tegelikult meil oli seal mingeid poolikuid võimalusi ka alguses, aga nad leid suht ära seal, et siis... Jalgpallurina või nii palju öelda, ega see passimine lihtne ei ole. Seda tuleb kõik osata teha. Ja seda tuleb osata teha. Tuleb osata teha, aga ma arvan, et lõppkokkuvõttes me nagu no, me otsustasime algusest peale naistega, et me jääme enda asjadele kindlaks ja me tahtsime tegelikult ju tulla. Miks me eelmine aasta selle nagu ka vastu või üleeelmine aasta vastu võtsime ongi see, et me tahtsime nagu mängida, et ja tüdrukud tahavad mängida ja see on nagu hea eesmärk, mis teenida välja sellega, et me päriselt mängime. Et see on nagu siuke. Aga samas on no, lihtsalt teie arvamus, nagu kui teil on võimalik teha tulemus, ongi siuke, noh, näiteks Eesti mäng on tulemus selle Poolaga, on, ja et sul on võimalus teha tulemust või sa jääd enda asjadele kindlaks, et sa tead, et sul on suurem tõenäosus saada see tulemus tulevikus. Eks Sirje koha pealt siis, okei, me lähme mängime nii, nagu me mängime alati, usume enda asjadesse, me teame, et see on progresseeruv jalgpall, me jääme enda asjadele kindlaks ja siis, kui me lähme sinna B-liigasse näiteks, me oleme valmis selleks, mis me tees ootame, peame palliga mängima.
või sa lähed selle ühe tulemuse peale ja siis loodad, et sul läheb seal B alagrupis hästi. No, meeste jalgpallis koondis on halb näide, sest et seal on peatreener kogu aeg endale kindel olnud ja kahjuks ta jääb maske. Ma arvan, et see võtme küsimus on tegelikult see, et mis see nagu lõplik eesmärk on, kui sa oled mingi vaheetapid ja oled valmis ohverdama selle kunagise parema tuleviku nimele enne, siis miks mitte? Aga näiteks, kui me tõesti räägime sellest nüüd märtsikuises Poola Eesti mängust, siis see ongi see lõplik siht. Seal on juba tulemust vaja teha. Just. Et see nii-öelda valmistumine käis varasematel mängudel ära. No. Just. Eks nüüd on liiga hilja midagi? Nüüd on juba liiga hilja, Okei, okei. Ja, aga no, meil on see aasta võimalik samamoodi siin tegelikult play-offidesse jõuda. Ma olen ise ka jalgpallina mõtlenud, et okei, et ma istun selle, no näide lihtsalt. Ja. Ma istun Levadia vastu kaitses 90 minutit ja... Oh, jess, saime viigi kätte. Näida lihtsalt enne. Näida, jess, saime viigi kätte. Nüüd on vaja Harju lahti muukida. Me ei oska, sest me istusime kaitsesterve mäng. Et no, kas proovida Levadia vastu natuke mängida, et siis kui me suudame Levadia vastu palli hoida, siis me suudame ka Harjut näiteks lahti muukida. Et noh, jällegi ma ei tea, kumb see õige teooria on, kas progresseeruvalt mõelda või mängida vastavalt sellele, mis sul praegu ees on. Kas siis tuleviku nimel? No eks palliga vaata, tahavad ju kõik mängida. Ma arvan, et iga jalgpallur tahab palliga mängida, iga jalgpalli fänn tahaks näha Manchester Cityt oma meeskonda mängimas. Lihtsalt, no, see on muidugi see reaalsus on see teine asja. Et, no see sinu näide, et Levadia ja Harju mängud, no siis vaata, üks asja on see, et sa mängid palliga. Teine asja muidugi on see, kas sa mängid seda positsioonirünnakus või sa mängid siis, kui sa üritad kedagi nõelata. Et, ma arvan, et on ka natuke teised mängud. Ja vastupidi, mis samasugune näide on ju ka naiste karika finaalis aasta. Et te ei läinud ju nagu Saku vastu kõrge liiniga. Teil oli tegelikult ülihea plaan. Mulle täiesti meeldis see, et nagu Tammeka naiskond teadis täpselt, mis on nende tugevus, täpselt teadsid. Ja tegelikult oli... seda on, ma ei tea, imelik nüüd vääris võitu see, kes kaotas selles mõttes, et noh, suht võrdne mäng oli, aga te, kui te oleks võitnud, oleks ka seda väärinud, et te teadsid täpselt, kuidas neid lahti muukida, mis on need nõrgad kohad, aga see teie tugevus ei seisnud selles, et te tahtsid kogu aeg nagu palliga mängida, te natuke antsitegi neile seda ruumi, nad tulid te juurde, kaotsid seda palli ja siis tulid, oh issand, nüüd ma olen, noh, Liisa Verisaru, Lillemets ja nii edasi on ju. Et väga ilusid rüvekud, et kahjuks jah, paraku juhtus nii. Jah, see üks standard olukord. Oli raske pärast lohutada, tuli sa pidi, ise olid ka, täiesti masenduses pead veel... Ja, ei no, eks ikka peab lootama, aga no, ma arvan ise, et see eesmärgi seadmine juba, et kuna me tegelikult meie eesmärgiks oli nagu siis eelmisel ajal saada karika finaali, ehk siis me juba nagu, see oli meie jaoks juba ülioluline. No, see, mis kõik tuli, oli boonus, muidugi oli kurb, muidugi me tahtsime seda karikat. Sel nagu, sel ei ole küsimust. Sellegi poolest olid ilmselt tagasi sõit suht kurb seal, kus siis ma eeldan, et seal väga... Paljud ei sõitnud tagasi, palju ei teid sinna, sest tuli ju teine mäng otsa ka, et selles suhtes, et jäädi neid teisi mänge vaatama, aga ei, kurb muidugi ja nagu selles suhtes, et ega esmaspäevane trenn või oli teisipäeval toopäev, oli ka nagu ikkagi kurb, aga noh, meil oli vaja oma hooaja eesmärka täita, et selles suhtes läks nagu lihtsalt. Sirje, kuidas Tartu meeste klubi jalgpalli parandada? Naiste klubi jalgpalli sa viisid nedalisse. Kuidas meeste oma? Me oleme kõikide inimestega rääkinud, kes on Tartu kõige seatud sellest. No ei ole, no see trend ei ole õiges suunas. Mida teha? Sina nagu Tammeka töötanud? Ma arvan, et kui noh, võrrelda nüüd nagu naiskonda ja mehi siis või noh, mis seal nagu toimud on, siis naiste poole peal on tegelikult olnud minuga seotud siis väga palju seda stabiilsust. Ma arvan, et mängijad nagu üleüldse on nad mehed, on nad naised, tüdrukud, poisid, nad vajavad seda stabiilset keskkonda. Et tegelikult on ju olnud seal väga palju treenerite vahetusi, mängijaid vahetatakse väga tihti, et ma usun, et see jätab ka tegelikult oma jälje, et just sinna võib-olla õhkkonda ja kõike muud. Et ma arvan, et lihtsalt oleks vaja jääda ühele plaanile kindlaks ja seda nagu seal teha. Muidugi seal nagu tulemus on nagu oluline, et võib-olla on lihtsalt mingi hetkel rapsitud seal päris palju nende treenerite vahetustega. Et jah, ma arvan, et see on kõige olulisem. Et siis on mängijad tunnevad ka ennast kindlalt, et kui sul on ka võib-olla mingid teised, ma ei tea, kuidas neil seal tegelikult nagu käivad asjad, ma ei ole nagu sellega nii kursis, aga kui sul on mingid mängijad, kes on terve teise hooaja poole nagu sellega, et kas ma saan lepingu või ei saa, miks ta peab oma jala sinna tollis sinna vahele panema, kui siis ta ei saa testima minna. Ja sellepärast on ka mingid mängijad, ma lähen käin kohe seal opil ära, ta ei ole hooaja lõpuni, sest võib-olla ta ei saa lepingut. Et võib-olla see, et mängijad siduda pikemalt, treenerid siduda pikemalt, et mingi pikem plaan nagu välja mõeldud. Praegu tundub pigem siuke nagu hooajatise ja korrigeerime siis vastavalt selle suuremale eesmärgile, mis neil on. See tegelikult hea point, vaata, kui need aastaaegsed lepingud, need hakkavad läbi saama, sul kindlust ei ole. Tegelikult, noh, isegi kui sa võib-olla meelega ei võta nii-öelda jalga ära, sest mingi... See ikka mõtled. Ma arvan, et Sander natuke räägib seda poolt, et
mis tunne on nagu mängida jalgpalli olukorras, kui sa tahad mängida profi jalgpalli, aga sul tol momendil veel, kas siin tõesti jaanuaris veebruaris seda lepingut ei ole, et kuidas sa nagu seda balanseerid, seda pingutust ja seda ohtu, et noh, tõesti, kui sa saad jaanuaris 9 kuud välja sain, siis aasta aega sul lepingut ei ole, noh. See on hea küsimus, ma arvan, et see on probleem, noh, mitte probleemi, noh, ma ei tea, kuidas seda tõlgendada, aga see on 85% Eestis mängivatel jalgpalluritel reaalne fakt, et kui sul on tõesti aastane leping, siis noh, selles on ju kahe poolega asi, et kui sa võtad jala kuskilt ära, siis sul ei ole nii kui nii lepingut järgmine aasta, et jätad mingi blokki panemata, siis sa ei saa lepingut, sest klubi vaatab, et mis asja, miks ta võttis jala ära, no siis me ei taha seda venda, järgmine venda. Aga samas sa mõtled ka enda tervise peale, enda, noh, paljud jalgpalluritel on isegi pered on ja, et noh, leib on ju vaja teenida. See on väga keeruline teema. Mina olen nagu selles suhtes nagu suht rumal turat seal ka vaata, et ma väga ei jõua mõelda nende asjade peale, et kas mul on leping või mitte, et ma jooksen... Sa oled juba nii piiraja, see enne seda, et ei jõua mõelda. Just, aga siis mul on õnneks nagu hea abikaasa, kes nagu alati hoiab mind õige tee peal, ütleb, et keskenu õigetele asjadele ja siis... Me oleme võtnud sellise lähenemise siin viimase 3-4 aasta jooksul, et läheb nii nagu peab minema. Eks siis, kui ma kuskilt näiteks lepingut ei saa, siis ju pidi nii minema või kui ma saan sealt lepingu, siis pidi nii minema. Et jalgpalli väljakul ma väga palju selle ei jõua mõelda, aga kohe kui hooaeg saab läbi, siis hakkavad need närvilised ajad, et mõtled, et no kirjuta mulle palun. Et ootad siis seda klubipoolset initsiatiivi, et tere Sander, et tahame, et sa jätkad, et see on iga jalgpalluri sükkene, või ütlen, soov enne jõulupuhkusele minekut, et klubid kirjutavad ja tahavad kohe ära sõlmida. Aga noh, paratamatult Eestis ei ole veel nii hea olukord, et saab kohe ära sõlmida, et mõned läheb natuke kauem aega, mõned läheb natuke vähem aega. Aga jah, jalgpall selline on kahjuks. Jalgpalli maailm on täis neid jalgpallurid, kes ise kirjutavad kõike teie klubidele, et ma tuleks nüüd testima kuskile. Ma olen nagu selle nurga, et olen ka alati mõelnud, ma ei tea, tuleb mingi vend Lõuna-Ameerikast ja see jaanuaris -10 mängim, saab vigastada ja noh, siis ma ei tea, mis temast saab, enne seda kedagi juhita enam pilt öeldes. Täpselt. Aga sa ise ka jalgpalluridele kirjutada kuskil Lätti, et kuule ma tulen trailile? Proovin mõelda. Tammek oli esimene klubi, kellele ma kirjutasin, et ei, Viljandi oli esimene klubi, kellele ma kirjutasin, et sooviks tulla. Siis oli Tammeka. Siis on Sillamäe kirjutas ise sulle või? Sillamäe ma sain läbi isa tuttava, et isa tuttav kuidagi ütles, et kas mu poeg saaks sinna proovima tulla ja siis kuidagi läbi selle sain sinna. Eks põhimõtteliselt sinna poolkutsega. Aga päris palju on juttu olnud nagu Soome esiliiga poole pealt, et tule palun ja tahame siin näha ja täpselt olukord, mida sa rääkisid, et väga palju klubid kirjutavad, et kuule tule testima, vaatame, mis vormis sa oled, siis ma ütlen, okei, aga sul sõidab mingi, soomlane sõidab mulle 2 tal täis sisse, mul pole lepingud, mis ma siis näitan teile on ja, et kui te tahate mind, mul on videomaterjal olemas, ma võin teile saata, mis on Eesti puhul väga suur plus, kõik mänge näeb, YouTube'is järel vaatav, vaadatav, kõik on tip top. Ma saan teile videod, vaadake üle, kui meeldib, siis võtate, kui ei meeldi, siis läheb edasi on. Aga siis ikkagi mõned treener on, no tule kas või 2 päeva näita ennast, ma tahan näha, milline see välja näed, ma ju ei tea, milline see riietusruumis oled. No siis võtadki selle riski vaata, et ma arvan, et minusugusel mängijal 250 lähenemas mängu peaks olema piisav tõestus selleks, et ma saaksin selle Soome esiliigas hakkama. Ja siis tänu sellel ongi mõned asjad katki jäänud, sest nad ei ole nõus võtma ilma testimiseta. No, plus siis on ikka need Aasia agendid ka, kes kirjutavad, et tule mängi India kõrgliigat 3 kuud ja saa tullu summasi, aga noh, need ei ole tõsiselt võetavad. Ja tahaksid minna kuskile Indoneesiasse või Taisse või kuhu iganes? Kui ta on sõber Tristan, ta võib rääkida. On rääkinud ilusad lugusid. Ei, selles suhtes, kui te küsite Koskuri käest, et kas ta kahetseb seda? Kindlasti mitte. Sest kui sa mängid pikalt Eestis, noh, minu puhul võib kapist 9. hooaeg või 10. hooaeg, ma olen vastuse võlgu, eks ikka tekib selline ahvatlus minna lihtsalt proovima kuhugi. Aga kuna mul on vanustunud juba ka oma jagu, siis ma olen seadnud endale nagu teistsugused prioriteedid ja minu prioriteet on praegu mu perekond, eks siis mu abikaasa ja kass, et kui nemad avaldavad mulle toetust minna kuhugi, et vai Sandra, et lähme siin Indoneesisse, siis miks mitte on ja. Aga noh, nüüd tuleb üks väike lugu südamelt ära rääkida,
et tegelikult hästi ammu, ma arvan, mingi 4-5 aastat tagasi Sirel tekkis võimalus minna mängijana Itaaliasse proovima ja ta läks testi periood väga edukalt. Kui oli Napoli, oli. Napoli pakkus tal isegi lepingut, ja, aga siis tollel hetkel nagu mina olin see nii-öelda takistus nii-öelda, et ma nagu palusin Sirel nagu mitte minna, sest mõtlesin, et ma ei suuda ilma sinuta lahus olla ja ma muutun kondiks, sest ma ei söö normaalselt, kui sind siin ei ole. Ja siis mul on nagu... Ja siis mind jäigi, nüüd mind ongi nagu need viimased aastas nagu kripeldama jäänud, et ma nagu põhimõtteliselt panin piduri Sirja nii-öelda mängijakarjäärile. Sest mina see tea, võibolla oleks hästi läinud, võibolla mängiks ta, ma ei tea, kus on ja need on kõik oleksid. Ja nüüd ma proovin ise olla nii-öelda võimalikult palju talle toeks ja proovin tema nii-öelda karjääri prioritiseerida. Koondis on ikkagi minu jaoks nagu kõige prestiisikam töökoht üldse, mis võiks olla siin riigis. Seda on nagu Jürgen Henni puhul näiteks räägitud, et kas noor treeneril on hea nagu praegu koondisega keskenduda nii palju. Sa ise ütlesid, et klubi juures on igapäevased, kuidagi teed tuleb toonusesse ja koondis on selline, okei, sa muidugi vaatad ilmselgelt, ma ei kahtle selles, et sa vaatad koondislaste mänge, kui neid meistriga ilmselt käid ka koha peal, aga ikkagi see pole päris see. Et kas sa ei näe selles enda lohtu või praegu on selline, et paremat ei saaks Eestis? Ei, no mulle meeldib see töökoht, kus ma olen ja mulle meeldib nagu koondisega tegeleda. Et ega ma olengi siin ise ja ma olengi noorten üldjuhul koondistreenerid on ju vanemad inimesed, et nad on juba selle nagu kogemuse saanud. Aga mul lihtsalt on kuidagi siuke, jah, et tahaks nagu proovida, sest ma tegelikult ju ei tea, mis mulle sobib. Et ma olen noortega tegelenud, ma olen klubis tegelenud, nüüd ma tegelen esimest korda nagu täiesti ainult ühe võistkonnaga ja see on nagu A-koondis. Et eks ma nagu hiljem saan ise aru ka, mis on see, mis mind tegelikult kõige rohkem paelub. Et ma seda klubi poolt olin nagu juba teinud, nüüd kui ma tegin mingi hetke kahte korraga, mis ei olnud nagu väga lihtne, ja nüüd ma saan nagu ühele võistkonnale, ehk siis põhimõtteliselt Eesti kõige paremale võistkonnale keskenduda. Et kui hästi ma suudan siis seda nagu aega panna, et jah, selles mõttes, et aknaid on vähe, trenne on vähe kogagi tee, aga kui palju ma suudan siis või kui hästi ma suudan neid laagrid ette valmistada, et sinna saab ju selle kogu kvaliteedi nagu panna. Et eks näis, kuidas tuleb, et ma, mul on raske võrrelda, sest mul ei ole väga palju sellel hetkel nagu kogemust. Mis on tõenäolisem, kas see, et sa saad treeneriks kuhugi välismaale, ma mõtlen lihtsalt Läti vaid nagu päris jalgpalliriik. Sosse Lätiga välismaale. Ma mõtlen päris välisriik. Soome või? Leedu. Kui sulle see tegelikult Soomes on küll naiste jalgpall. Ei, naiste jalgpall on Soomes nagu... Päris heal tasemel selles mõttes. Ei, väga heal tasemel. Ma olen Soome vass ka, et kõik läheb sujuvalt. Plaan on tegelikult valmis. Mu teine pooleks on, või on tõenäolisem, et sinust saab nagu Eestis näiteks üldse, kui reaalis oleks, et sinust saaks meeste tiimi treener? Ma arvan, tõenäoliselt mingi 1%. Sest see nagu ei paelu mind nagu üldse nii palju, et mul on ikkagi see naiste jalgaga nagu kuidagi siuke suhe. Jah, ma jätan selle üks, sest kunagi ei tea, mis võib juhtuda, aga ma pigem nagu ei näe, et ma võiks nagu tegeleda. Need persoonid või ma ei tea, kuidagi tundub siuke nagu liiga suur töö nagu selles mõttes neid mängijaid nagu ohjeldada, kes seal on nagu, et ma arvan, naistega on natuke nagu selles mõttes mul on lihtsam, sest ma ise olen naine, et ma mõistan neid natuke paremini. Okay. Ega siis Eestis, vaata, ütleme, ma ei tea, Inglismaa, Saksamaal juba räägime, et on mingid naistreenerid, kes on isegi treenivad mehi, siis ega vist Eestis ju ühtegi naistreenerid ei ole, kes isegi nagu madalamal tasemel... Ei ole, aga lihtsalt meil nagu Eestis, kui sa välismaal mehi treenida ja ma oleks seal peatreener ja mul on 12 staffi, poleks probleemi. Siin mul on kaks peatreenerit, või no kaks abitreenerit heal juhul ja võib-olla väravahtude treener. Midagi sellist, et siin nagu, siis mõttes, et kui sul on ikkagi mingi tiim, kelle sa paned enda jaoks tööle, koondis meil on tegelikult päris palju nagu liikmeid ja võrreldes sellega, mis mul võib-olla Tammekas oli, kuid mul oli isegi hästi, meid oli 4 kokku. Ma ei tea, kui paljudes klubides nagu on 4. Et selles, et siis on nagu see võib-olla lihtsam, aga siin, kui sul ongi nagu, ma ei tea, Tammeka esindusmeeskond, sul on ka 4 nagu liiget ja tegelikult tunduks keeruline. Ma lihtsalt proovin mõelda, et kui sa oled Eestis, oled naistreenerid, sa soovid ainult tegeleda naistega, siis kõige välja kutsuv töökoht peaks siis olema ju A-koondis. A-koondis või siis FC Flora, kes mängi. Staatuse mõttes siit nagu väga palju enam üles pole võimalik minna meestel. See ongi see, mida ma arvan, Ivan ka siin küsis, et kas on nagu, ma ei tea, siis järgmine teekond peaks olema
välismaale naiste treeneriks või siis tõesti meeste jalgpalli peale ülena. Või kas peaks üldse olema? No, sa saad, et inimesed erinevad, kõik ei pea kogu aeg üles pürgima. See on ka nagu okei, et sa võtadki rahulikult, no ma ei tea, võtad teise klubi Eestis või võtad, ma ei tea, pausis, võtad uuesti mingi muud koondises. Selles mõttes ma ei ütle, et kõik peavad... No jah, aga see pole ka välistatud, et sa oled A koondises on ja et sa mängid ilusat, võib-olla ilusat, aktiivselt jalgpalli, võib-olla saad ka tulemust on ja mine sa tea, võib-olla tuleb koputab mingi Norra, ma ei tea, kõrgliga võiskand uksele, et kuule, ma oleme jälgid siin 2 aastat, mis arvad vaata. See oleks ju, ma arvan, Eesti jalgpalli ainult kasulik, kui me saaksime eestlasest treeneri välja, kes omandaks mingit välismaa kultuuri jalgpalliharidust ja siis ütleme, et 40-sena, 50-sena tuleb tagasi Eestisse ja aitab koolitada siis uue generatsiooni treenereid. Ei, me oleme ainult selle poolt. Nagu ka, ma olen alati öelnud, et nagu ka treenerid, nii ka mängijad, mida rohkem välismaa läheb, seda parem minu arust. Aga ma ei tea, kus me selle kontakti leiaksime välismaa sidemata. No, see oli meeldib Facebookis igast inimestele kirjutada. Et no, see oli ainult ühe eesmärk. No, eesmärk selles mõttes jääb ju samaks. Ei, seda aga, küll. Aga täna... Jah, salustuspäeval, kui Passo nüüd avalikustati, et läheb sina koondise peatreenerit, kas keegi läheb veel? Või see veel nimesed, kui ütleb, et on minemas? Isegi mina tea. Isegi sina tead, et keegi läheb? Aga ma ütle. Kes see Läti läheb siis? Ei lähe Läti tänisvälismaale minnes, mitte mängu. Ei, ma usun, et noh, tegelikult ma ütlesin ka eelmise aasta alguses seda mingites kanalites välja, et praegu nagu oli, või no see aasta on hea, et nad siin on, aga nad võiksid järgmine aasta eksis sellel aastal mõelda selle peale, et minna. Et ma usun, et on kindlasti neid minejaid veel. Noh, ma ei saa 100% öelda, sest ma ei tea, kas nad saavad nagu mingit... No see on ka mingit testimise asjad, et vaikselt väksliigu. Ikka on, et küll tuleb neid uudiseid ka, aga selles mõttes, et eks nad liiguvad välja ja tegelikult on ju koondise mõttes ka ju hea aasta olnud, et noh, palju väravaid on ja ma olen mängi võitnud, et selles mõttes on nagu mille pealt minna ka, et ma usun, et su huvi on nagu olemas. Et lihtsalt on vaja leida need õiged kontaktid ja õige see keskkond, kui minna, et noh, naisjalgpalluril väga tihti on siuksid pakkumisi, mis noh, et tore see on, ma mängin kuskil, ma ei teagi. Nagu ole inimlikult. Ja kuskil ja. Bulgaarias, eks ole, mängin küll kõrgligat, võidan kõik mängud ka mingi 18-0 ja saan 600 eurot ja elan pärast kaugel neid inimesi, kes nii tahavad minna tänapäeval, on nagu väga vähe. Et sa ikkagi otsid neid, et sa saaksid paremad tingimused. No, saaksid paremad tingimused juba ka treening nagu noh, tingimustes, et tegelikult meil päris paljudes klubides on suht okei treening tingimused ja tegelikult noh, mingid, ma ei tea, Flora näitel, kui palju sa nagu leiad välismalt, kus on nagu paremad tingimused. Treener on kvaliteetne, võistkonnakaaslased on kvaliteetsed, et seal peab olema ikkagi nagu midagi ekstra, et sa lähed. Seda on nagu raske. No kui me räägime Florast ja nagu teistis klubis testima. Seda küll, aga noh, eks otsitakse nagu seda, mis on nagu hea keskkond. Mul on ainult üks küsimus, on sul midagi? No mul on eelkõige küsimus siis, et tegelikult mul on üks küsimus Sirjele veel ka pikemalt, et me oleme siin palju meeste jalgpallis rääkinud seda, et ei ole kasulik, kui ühe klubiga on koondise peatreener seotud, et võib tekkida sellised nagu huvide konfliktid ka, et kui keeruline sinu jaoks üldse oli te nagu koondise mängijad, et kas võtta mingi konkreetne ametka mängija või siis võtta keegi, kes on enam-vähem samal tasemel, aga keda sa igapäevaselt ei treeni ja teda nii hästi ei tunne, et kuidas see nagu sinu jaoks välja kujunes? Eks ikka oli nagu keeruline, mõtlesid veidi küll selle peale, aga ma arvan, naiste jalgpall nagu hetkel on seal maal või no tollel hetkel oli, et seda on võimalik teha, plus noh, see oli ka kindel asi, mis ma kohe, et ma nagu, mul oli tamekaga see projekt, mis ma tahtsin lõpule viia ja see sai eelmine aasta läbi, eks siis, et selle ma pidin kindlalt ära tegema, et ma ei saan nagu mitte seda teha. Aga noh, otsuseid vastu, kas võtad meie üldjuhul, noh, õnneks meid on 2, et see päästab alati ja me terve staffiga tegelikult räägime läbi, et keda kutsuda ja et see ei ole ainult siis nagu minu nagu isiklik otsus, et seal on tegelikult veel vähemalt mingi 7-8 inimest, kes on selle taga ja kui ka kõik need teised inimesed näevad selles mängis seda, mida mina siis... Ju siis ta peab tulema. Ehk siis keegi avantsi Tammekast ei saanud? Ei, ma arvan, neil pigem, kõik arvad, et see on lahe, et sa oled nagu Tammekast, et nüüd saad lihtsamini konsist. Ei, neil palju keerulisem, nad on iga päev, ma näen neid. Ja ma saad üks päev midagi valesti, ma panen seda nimekirja nagu kokku, siis mul tuleb ju see meelde. Kuule, vaata, mis seal trennis tegid, et ma ei tea, et ma arvan, et nad pigem olid isegi nagu halvemas seisus kui need teised mängijad. Aga sellist... iga päev seal. Aga sellist suhet nagu klubitrennis just, et mingi mängija, kes eeldab, et ta võiks olla koondises perspektiivis ja siis sa ei võta teda, et võib annab nagu tagasi löögi hoopis Tammeka tegemistel on. Jah, võib olla, aga noh, me üldjuhul ikkagi lähtume nagu
meil on okei, kui mängijad nagu eksivad või teevad midagi valesti ka, et me nagu ühe eksimuse pealt ei löö kedagi nagu risti, aga ma arvan, et jah, eks oli nagu keeruline, aga... Pigem nagu mõtle selle peale, et vaata, nad teevad ühiselt, et otsused on ja aga lõpuks need mängijad, kes koondises on, vahet ole on see Floras, Sakust või Tammekas, need mängijad, keda treenerid ja staff on valinud, nemad ju vastutavad mingil määral ka nende töökoha eest. Mm-hmm. Eks siis sa pead ju ise õppima need mängijad tunduma, et kui ma võtan selle mängija koondisesse, ma võib-olla jään oma töökohast ilma, kui ta teeb kehvasti. Eks see on ka tegelikult nagu kahe poole kasi, et sa ei võta ju, võtadki kõik Tammekast, no aga kui Tammeka mängijad ei vea välja, sa jääd võib-olla enda töökohast ilma. Ja Tammeka mängijatele selgitanud, miks sa ei võta neid, et ma ise tegelikult jumalalt tahtsin võtta, aga ülejäänud staffi ei lubanud. Ka näide. Saad juba valmis, kui see treener mõtleks. Meil õnneks ei ole olnud nagu sellist olukord, kus me oleks nagu eri arvamustel kuidagi moodi seal, et meil alguses läks seal 2-3 kuud aega meil 2022, et paika saada, mis moodi me tahame mängida ja kuidas. Ja nüüd on see ka nagu mängijatel ja ma usun, et ka enamusel, kes on jälginud nagu selge, mida me tahame nagu teha. Et me üldjuhul ikkagi selle võtame nagu aluseks, kui me mingid otsuseid teeme, et jah, lihtsalt on nii läinud ja ma usun, et kõik nagu Tammeka mängijad on väga teenitult seal koondises nagu ka kõik ülejäänud, et ma arvan, et keegi ei ole nagu lihtsalt teed sinna nagu saanud. No oodame. 10 aasta pärast perekond Kapperid, kus te olete, mida te teete? Kas mõlema oma või ühiselt? Mis mõttes mõlema oma või ühiselt? Ei, no, Sirja on muud plaanid. Üks enda ära seisvad. Mina olen Pärnus, Sirja, ma ei tea, Kasakstanis. Ei, no, ma ei tea, no, ilmselt perekond on natuke suurem ja Sirja on väga hea töökoht kuskil ja mina saan kodus mäng analüüsida, olen tribüüni peatoimetaja. Ei, no ma arvan, et sa oled pärast seda episoodi juba kohe. Et ma ei tea, tahad sa võib-olla kogusama tõik? Ei, no me ei ole nii pikalt nagu ette mõelnud, kus me nagu oleme, et me ei ole väga tihti tegelikult ennast mingi kohaga nagu otseselt sidunud. Et kui mingid väljakutsed tulevad kuskil, siis päris välismaal, mitte Lätis. Soomes. Ei, eks siis ikkagi tahaks nagu, noh, kui see on ahvatlev ja see tasub ära, midagi võiks nagu proovida. Aga noh, siin viimased aastad on näitanud, et tegelikult ei tea siin Eestiski, mis linnas sa järgmine aasta elad. Nii et selles suhtes ma arvan, et me ei ole nagu, kohasuhtes ei ole nagu kindlad, aga ma usun, et me tegeleme jalgpalliga ikkagi edasi. Mis mahus ja mis võistkondadega ja kus see, ma arvan, selgub siis. Aga võtame käesoleva aasta, et jalgpallialased eesmärgid siis 2024 mõlemal eraldi seisult. Eraldi seisult, mitte perekondlikult. Ja mis on perekondlikult, on kõik, mis liigat me lähme vaatama. Meil on tegelikult perekondlikult on ka jalgpalli eesmärgid. No, meil on vaatamata, mis meil on... Meeste Champions League. Meeste Champions League. Ja meeste EM. EM, jah. Ülend kõik suurtud nii on vaadatud. No, Hispaania kõrgliigat peaks ka minema vaatama. Mm-hmm. Et siis on, jah. No jah, te olete need privilegeeritud inimesed, kes saavad läbi jalgpalliliidu veel piletidki ja ma osin, mis see EM-i piletidest räägib. Vitte igale poole. Okei, ma olen naiste mänge saanud läbi jalgpalliliidu, aga koos me ei ole ühelegi mängule läinud, mis on läbi jalgpalliliidu olnud. Et mul on ainult naiste mängude VIP. Nii, et mihkel, kui sa kuulad. Julgelt saada. Sander ätt keemail. Okei. No, mis mul jalgpallist me tahaks... mis meil naiste graafik praegu on niimoodi, et aprill, mai, juuni, juuli on valikmängud. Tahaks märtsis teada, kes vastased tulevad. No seda te saate. Ja seda me saame märtsis teada, siis tahaks seal võimalikult hästi, et me saaks, noh, kurb on küll see, et tahaks mitte Balti turniiri mängida, et saaks mängida hoopis playoffi mängu. Mm-hmm. Et siis me saame sealt aaliigast endale tugevama ja tummisema vastase. Et ennast proovile panna, kui palju me siis nagu see vahe seal on. Et see võiks olla nagu, või noh, see ongi meie nagu see eesmärk. Ja Sander Eesti meister lihtne ju. Jah, ei, selles suhtes... Midagi kaale vaja, mul on juba. Seda küll jah, et meil on noh, natuke jälle saladuse katter, et meil on kodus ilge kisa, et kelle rohkem saavutusi on ja ma hakkan juba mingi 10 karikaga alla jääma, et abiga sa ei korja neid. Mul on küsimus, et millest kisa on see? No minu ei ole Sandrile. Ai, mul on ainult kasi ette näidata, et mul on rohkem mänge kui talle, aga sellega asi piirdub. Aga ei, isiklikud eesmärgid on teha parem hooaeg kui
kui täna või see eelmine hooaeg, et läbi selle siis panna ennast proovile tugevamas keskkonnas või sobivuse korral jätkata Pärnus head tööd. Ja võistkondlik eesmärk on, noh, positsioone mul kunagi meeldi öelda, aga tõestada Eesti jalgpalli huvilistele ja fännidele, et eelmine aasta on juhus. Ja me näeme sellega retsil palju vaeva praegu treeningutel, et kui me hooaja lõpus võibolla jälle vestleme, siis ma saan öelda, et näed, et meil läks hästi ja see aast või see eelmine aasta on juhus. Võt. Super. Ja lõpetuseks meid kuulavad üldiselt, noh, lisaks ka sinule on palju fänne, kes meid kuulab, on ja et mida teil on lõpuks öelda fännidele, ma ei tea, soovitus, palve, midagi edasi öelda, ükskõik. Et heida. Vaba mikrofon. Minul on kohe. Jah. Ja ma tahaks vähemalt 50% nendest kuulajatest näha naiste koondise mängu. Ja üleskutse. ja see on, jah. Peab mingi kampaania tegema midagi. Minul on natuke keerulisem võibolla sükkene väljaütlemine, et toetage Eesti jalgpalli, nautige seda, mida me, mis meil on, sest noh, nagu COVID meile kõigile meelde tuletas, et noh, paganam igav on, kui mitte midagi ole teha. Et tundke uhkus sellest, et Eestis üldse jalgpall eksisteerib, et me ei ole mingi neljasatsiline liiga, et siin ikka inimesed proovivad, kõik näevad vaeva, kunagi ole kellegile piisav, aga see ongi edasi viib jõud. Et alati peab pürgima paremasse ja tugevamasse keskkonda ja küll mis kõik järgi oleme. Väga õiged soovid mõlemalt poolt. Väga ilus. Et, hea märk on ka see, et teistute lähemal kui meie Maarjuga. Ta parem abielus ka. Me tuleme täpselt nii mugavad, nagu ma praegu olema. Et, aitäh teile, et tulite. Et see on väga, väga meeldiv on teid näha ja üldse väga meeldiv, kui inimesed tulevad teist linnast meile küll. Ja. Me hindame seda väga. Edu teile kõiges, mis te teete see aasta, et Sirje viiks Eesti koondise uuele tasemele, et Pärnu Vaprus Sander Kapperiga eesotsas ja üldse tegelikult meil oli ju see kokkuvõtta saade, kus me panime seda koosseisupaika ja noh mul on Ivaniga pärast kõige paremini reageeris sellele just Sander, et kõik teised olid nagu noh, mis seal ikka mingi tribüün, aga Sander oli nagu mind valiti kuhugi. Ma olen, et, see on ainult tunnustus, mida siis ei ole vaata. Ma olen alati öelnud. Seda küll, vahet, ma olen alati öelnud, vahet ei ole, kui suur või kui väike tegutsev, ma ei tea, huviline või huvilise, et iga tunnustus või iga tähelepanek, et üldse keegi on mind kuskil mainud, ma olen alati seda kiitnud. See on ainult tere tulnud ja ma loodan, ma tean, et paljud jalgpallid räägivad, et ah, mis need sümboolsed koosseisud, mis, ah, mis ikka. Tegelikult see on lahe. Mingi inimene on näinud vaeva, et seda liigat jälgida. Ta on avaldanud enda arvamuse ja sa meeldid talle mingil määral, et sa oled sinna saanud. Et tunnusta seda, ole uhke selle üle, et sind üldse valiti kuhugi. Sest noh, näiteks tänu teiele üldse mul ja mu abikaasul on võimalus siia tulla ja rääkida jalgpallis. Ja nagu te ütlesite, teil on ka inimesed, kes jälgivad, see ainult kasvatab meie kogukonda ja kui kogukond kasvab, siis kasvab ka huvi jalgpalli vastu. Issand. Ja kui arvastad, et need sõnad ei olnud pähe õpitud, siis fantastiline. Super, aitäh kõigile, aitäh sulle, Maarju, ka, et ratsid tulla. Pange subscribe. Täpselt. Järgmine reede, taaskord kõik 11. Tšau. Nägemist.